telespetadores, bem-vindo novamente mai programa Jornál Semanáriu. Hodi asiste fila fali informasoens importante kona-ba Timor-Leste ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Ohin ami sei oferese ba ita-boot sira hanesan selebrasaun loron santu sira-nian, nune'e mós loron finadu, no mós notísia importante sira seluk. Tuirmai, ita bá akompaña hamutuk. Koronél Calixto Santos Coliati simu pose nu'udar Xefe Estadu Maiór F-FDTL. Iha serimónia tomada de posse, Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo enkoraja Coliati hodi kontribui dezenvolve no moderniza instituisaun Forsa Armada. Hafoin rona tiha opiniaun husi Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Major Jenerál Lerianan Timur, no Konsellu Superiór Defeza no Seguransa, Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo nomeia Koronél Calixto Santos Coli Coliati nu'udar Xefe Estadu Maiór F-FDTL. Nomeasaun ne'e tuir Dekretu Prezidente da Repúblika númeru 45/2018, iha loron 23 fulan Outubru tinan ne'e. Nune'e, iha segunda loron 29 fulan ne'e, Prezidente Repúblika fó pose ba Coliati iha Palásiu Prezidente, Bairru Pité, Dili. Iha diskursu, Prezidente Repúblika enkoraja Koronél Coliati atu kontribui hodi dezenvolve no moderniza instituisaun refere. Calixto Santos Coli Coliati demonstradas ao longo da sua carreira, devotadas à instituição militar e ao país, foram determinantes na sua escolha. Está, pois, acreditado para o desempenho da alta função em que foi investido e, por isso, lhe desejo os melhores votos de sucesso no cumprimento da sua missão. Contará, para tanto, com o apoio e solidariedade institucional do Presidente da República e Comandante Supremo das Forças Armadas. Nune'e mós Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Major Jenerál Lerianan Timur hateten, Coliati asume kargu ne'e hanesan konfiansa husi líder sira-nian, hodi fó oportunidade ba jerasaun foun asume kargu Xefe Estadu Maiór Forsa Armada, oinsá prepara Forsa Armada sai forsa profisionál iha nasaun ne'e. Ohin, agora, ha'u, Komandu Forsas Armadas atu entrega ba jerasaun foun. Lori tempu, husi 2002 to'o 2018. Lori tempu. Ami-nia komandu, ami-nia xefia Estadu Maiór Jenerál nian, ami la'ós atu profisionaliza Forsas Armadas. Maibé, ami atu prepara sira atu futuru mai sai forsa profisionál iha mundu reklama. Ba ha'u nu'udar Xefe Estadu Maiór Jenerál, ha'u dehan katak sira telo. Maibé presiza esforsu boot husi komandu rasik, hanesan mós husi governu. Ita kuandu ko'alia kona-ba profisionalizmu Forsas Armadas ninian, la'ós ita hateke de'it ba nia materiál, nia meius sira uza. Maibé determinante ba sira-nia profisionalizmu, sira-nia dixiplina, sira-nia responsabilidade, sira-nia barani. Koronél Coliati sente kontente ho karreira foun, no konsidera hanesan dezafiu ida iha karreira militár. Coliati mós promete sei hala'o papél nu'udar Xefe Estadu Maiór Forsa Armada, no sei buka kompleta servisu hirak ne'ebé presiza atu hadi'a iha instituisaun ne'e. Sentimentu ha'u-nian primeiru, sente haksolok, tanba ha'u-nia karreira polítika i karreira militár, ha'u bele alkansa postu ida-ne'e, maibé mós ha'u sente katak ida-ne'e dezafiu foun ida ba ha'u-nia karreira hanesan militár. Agora, ha'u-nia papél ou ha'u-nia servisu ne'ebé ha'u atu hala'o, atu kontinua servisu Xefe Estadu Maiór ne'ebé señór Brigadeiru Falur Rate Laek husik hela, pois ida-ne'e mak ha'u sei kontinua, i ha'u sei buka kompleta, se karik iha presiza atu hadi'a, pois iha ne'e ha'u hadi'a, se karik seidauk kompleta, ha'u buka atu kompleta. Koronél Coliati hahú hala'o knaar iha data simu pose loron 29 fulan Outubru tinan ne'e durante tinan rua. Antes ne'e, Koronél Coliati asume kargu nu'udar adidu defeza Timor-Leste ba Austrália, hahú husi tinan 2014 to'o fulan Jullu tinan 2018. Koliati moris iha suku Darulete, postu administrativu Likisá, munisípiu Likisá, iha loron 10 fulan Agostu, tinan 1959. Lolita Cabral, Joanico Pinto, GMN. Xefe Unidade Sistema Integradu Informasaun Jestaun Finanseira, Ministériu Finansas, deklara sistema FreeBalance hahú funsiona normál, hafoin semana ida rekonsilia data migrasaun husi estrutura anteriór ne'ebé dotasaun orsamentu temporária ba Orsamentu Jerál Estadu. Deklarasaun ne'e hato'o liuhusi konferénsia imprensa iha Ministériu Finansas, Aitarak Laran. Durante semana ida, sistema FreeBalance la la'o másimu, tanba tékniku Ministériu Finansas halo rekonsiliasaun ba data migrasaun husi estrutura anteriór ne'ebé iha dotasaun orsamentu temporária ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2018. Responsavel Unidade Sistema Integradu Informasaun Jestaun Finansas ne'e hatuir, hahú segunda loron 29 fulan ne'e, instituisaun Estadu hotu bele kontinua prosesa sira-nia pagamentu. Ministériu Finansas konsege ona halo rekonsiliasaun no data migrasaun husi estrutura anteriór ka estrutura tuan, ne'ebé iha dotasoens orsamentu temporáriu, ba iha estrutura foun, liu Orsamentu Jerál Estadu 2018. Nune'e ohin hakarak informa ba públiku hotu katak sistema GRP ne'e funsiona ona hanesan normál i 100% iha ninia funsionamentu diária. Katak rekonsiliasaun entre gastus DOT versus alokasaun OJE 2018 konklui ona iha sistema. Nune'e husi ohin ba oin, instituisoens Estadu hotu-hotu bele ona kontinua prosesa sira-nia pagamentu sira, liuliu CPV sira ne'ebé iha coding block tuan, automatikamente transfere ona ba coding block foun, entaun sira bele kontinua de'it ninia prosesu. Ne'e iha sira-nia desizaun. Informa mós ba ita-boot sira katak ne'e faze ida husi prosesu ne'e tomak. Agora daudaun ohin ba oin ami-nia ekipa servisu hela atu atualiza sistema de relatóriu ninian, hanesan transparency portal, ho tan relatóriu sira seluk, ne'ebé naturalmente instituisaun sira utiliza. Joanico Pinto mós klarifika ba públiku katak, la'ós sistema mak sai problema, maibé ho mudansa ministériu maka sai problema. Maia Gusmão, Eli Gaio, GMN. Asosiasaun HAK lansa livru ho títulu Hili Mutu, To'o Mutu, La To'o Ona, iha salaun Asosiasaun HAK Farol. Konteúdu husi livru ne'e ko'alia kona-ba situasaun refujiadus timoroan iha Timor Osidentál. Asosiasaun HAK iha segunda-feira loron 29 fulan Outubru tinan ne'e, halo lansamentu ba livru ne'ebé hakerek husi Asosiasaun HAK iha salaun Asosiasaun HAK Farol, Dili. Livru ne'e Asosiasaun HAK hakerek bazeia ba rezultadu peskiza grupu traballu Asosiasaun HAK nian durante tinan tolu hahú husi tinan 2015 to'o 2017. Livru ho títulu Hili Mutu, To'o Mutu, La To'o Ona, hamutuk pájina 40 ne'e, ko'alia kona-ba situasaun moris ekonomia refujiadu timoroan sira iha Timor Osidentál, dezde tinan 1999 to'o ohin loron. Diretór Asosiasaun HAK Manuel Monteiro hateten, refujiadu sira-nia moris susar tebes tanba la hetan asesu ba rai no la iha rendimentu. Rekomendasaun ba governu maka hanesan kooperasaun entre nasaun rua bele di'ak, em termos polítika, maibé ba kazu pasadu ninian liuliu ba eis-refujiadu sira, ne'e sira na'in-rua tenke ko'alia hamutuk oinsá maka atu trata maluk sira-ne'e hodi bele fila. Hatán ba kestaun ne'e, Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Armanda Berta dos Santos hateten, atu lori fila refujiadu sira presiza servisu hamutuk entre Estadu Timor-Leste ho Indonézia. I presiza tebes servisu hamutuk entre iha nasaun laran, liuliu iha Timor-Leste rasik, liuliu husi governu, sei haree ba oin, oinsá mak atu bele haree ba rekonsiliasaun ne'ebé mak durante tinan hirak liubá halo ona. Tuir dadus estatístika husi Nusa Tenggara Timur hatudu katak, refujiadu timoroan sira ne'ebé rejistadu iha tinan 2005 hamutuk 50.000 resin. Carmelita Isaac, Lamberto da Silva, GMN. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo husu Parlamentu Nasionál atu prodús lei ne'ebé kriminaliza insultus no karikatura iha média sosiál. Prezidente Parlamentu Nasionál Arão Noe hato'o asuntu ne'e hafoin hasoru malu Prezidente Repúblika. Iha Tersa loron 30 fulan ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál Arão Noe aprezenta ba Prezidente Repúblika kona-ba partisipasaun deputadu sira iha diskusaun ne'ebé hala'o iha Jenebra. Arão Noe esplika konteúdu diskusaun iha Jenebra ko'alia kona-ba preokupasaun mundu nian ba média sosiál. Ho asuntu ne'e maka Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo husu ba Parlamentu Nasionál atu iha futuru prodús lei ida ne'ebé bele kriminaliza asaun insultus no karikatura hodi hatún ema no líder sira iha média sosiál. Uniaun Interparlamentár, Asembleia Jerál Uniaun Interparlamentár iha Jenebra, ne'ebé iha ne'ebá asuntu ida mak ko'alia tópiku fundamentál ida mak foti iha asembleia ne'e, ne'ebé partisipa hosi deputadus mundu tomak nian. Asuntu ida kona-ba média sosiál, uzu de média sosiál. Katak uza média sosiál ne'e hodi atinje ema nia privasidade, ataka ema pesoál, ou buat sira-ne'e hotu. Quer dizer, ne'e hatudu katak preokupasaun ida-ne'e la'ós de'it iha de'it rai-laran Timor-Leste, mas mundu mós preokupa ona kona-ba ezisténsia média sosiál nian, liuhusi Facebook, ou buat sira seluk. Oinsá Prezidente ohin dehan katak se bele ita ba oin ita buka lejizlasaun ida para hodi kriminaliza asaun sira-ne'e para labele akontese abuzivu sira hanesan ne'e beibeik i bele prejudika estabilidade, i tuir preokupasaun ne'ebá mak hatete katak bele lori ba instabilidade nasionál ho asaun sira hanesan ne'e. Aktu difamasaun iha média sosiál akontese mós iha Timor, liuliu hasoru líder nasionál sira. Antes ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste bolu ona pesoál balun hodi presta deklarasaun tanba deskonfia uza média sosiál hodi difama líder nasionál sira. Lolita Cabral, Joanico Pinto, GMN. Xefe negosiadór ba delimitasaun fronteira marítima Kay Rala Xanana Gusmão reprezenta Estadu Timor-Leste marka prezensa iha konferénsia internasionál ho tema Our Ocean Conference. Konferénsia internasionál ne'ebé partisipa husi nasaun 68 realiza iha Sentru Konvensoens Nusa Dua Bali. Konferénsia internasionál ne'ebé ho objetivu atu habelar liután informasaun kona-ba problema marítima nian ba nasaun 68, inklui Timor-Leste, ne'ebé hetan konvite husi Estadu Repúblika Indonézia hodi mai partisipa iha konferénsia ne'e. Isu importante sira ne'ebé levanta no diskute iha konferénsia ne'e kona-ba sistema peska ilegál sira ne'ebé la'o daudaun, mudansa klimátika, seguransa ba marítima, poluisaun impaktu ba marítima, manajementu dezastre ne'ebé fó risku ba marítima. Iha diskursu, Xefe Estadu Repúblika Indonézia Joko Widodo rekoñese Indonézia nia marítima domina liu rai-maran, no marítima mak sai fatór ne'ebé boot ba povu no nasaun nia vida, ekonomia. Tanba ne'e, nia husu ba nasaun hotu-hotu hodi hamutuk kuidadu didi'ak ba marítima. Saya sadar bahwa wilayah air kami lebih besar dari wilayah darat. Kita semuanya sadar bahwa wilayah air dunia lebih besar dari wilayah darat. Saya dan kita semuanya sadar bahwa laut, samudra adalah masa depan kita. Our ocean, our future. Hadirin yang saya hormati, lebih dari 90% total volume perdagangan dunia dilakukan melalui laut. Iha fatin hanesan, eis-Sekretáriu Estadu Amérika John Kerry ne'ebé hola parte mós iha konferénsia ne'e, husu ba konferensista sira husi nasaun sira ne'ebé marka prezensa iha konferénsia ne'e atu implementa lei no regulamentu ne'ebé sériu hodi kondena maka'as ba peska ilegál sira. Tanba daudaun ne'e peska ilegál sira aumenta ba beibeik no tama ilegál ba nasaun seluk la iha identidade. Be driven by personal passions and must be. But it is also not the project of any one nation. And I certainly guarantee you that the notion of one nation first before all others is not the way that we will protect the ocean. It's a shared responsibility. It's a shared responsibility that affects a $500 billion global economy and the livelihoods of 12% of the world's population. It's a policy choice that's fundamental for more than 1 billion people worldwide who depend on fish as their primary source of protein. It is about the next generation being able to count on the oceans the same way that our generation took it for granted, until sometimes pushing it to the brink. Nune'e mós iha plenária ba konferénsia ne'e, xefe negosiadór delimitasaun fronteira marítima Kay Rala Xanana Gusmão esplika mós kona-ba importánsia ba seguransa marítima nian iha Timor-Leste no mós ba nasaun sira seluk. To address these issues threatening our ocean, we must first address the issue of ungoverned spaces, which Secretary John Kerry mentioned this morning. Sovereignty must be established, boundaries must be drawn. With thanks to the compulsory conciliation process under UNCLOS, Timor-Leste recently resolved its long-standing maritime boundary dispute with Australia. Konferénsia marítima ne'e hala'o durante loron rua, hahú husi loron 29 to'o loron 30 fulan Outubru tinan 2018. Enkuantu konferénsia internasionál ne'e hala'o ona dala lima, hafoin realiza primeiru iha Washington, Estadus Unidus Amérika, iha tinan 2014. No ba dala lima Indonézia sai uma-na'in hodi realiza iha Bali, Indonézia. Tito Livio, GMN. Bankada opozisaun konsidera bankada CNRT boikota plenária ne'ebé atu diskute viajen Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo ba Vatikanu. Tuir ajenda iha Tersa, loron 30 fulan Outubru, Parlamentu Nasionál hala'o plenária hodi diskute kona-ba vizita Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo ba Vatikanu. Maibé númeru deputadu la preenxe kórum, tanba deputadu sira husi bankada CNRT hala'o atividade partidu, no plenária tenke adia ba fulan Novembru. Situasaun ne'e halo bankada opozisaun PD no Fretilin lamenta, tanba konsidera deputadu CNRT abandona ordem do dia iha uma fukun. Servisu partidu nian tuir rejimentu ne'e iha sesta. Sesta-feira mak servisu partidu nian. Mas kuandu plenária segunda, tersa, ne'e hotu-hotu iha ne'e, kuarta, kinta, ita hotu-hotu bá iha baze, sesta mak partidu ninia programa para vizita eleitór. Ha'u lamenta tebetebes, bankada governu nian ne'ebé abandona plenária, fó razaun katak sei halo atividade partidu nian. Entaun, parlamentu ne'e sai saida? Se ita fó prioridade ba atividade partidu nian, entaun povu ninia destinu, nasaun nia destinu ne'ebé ke ohin liuhusi plenária tenke diskute ne'e, entaun ita tau iha ne'ebé? Interese partidu aas liu interese povu nian, interese nasaun nian. Tanba ne'e mak plenária ita husik mamuk. Ha'u hanesan deputadu ida, eis-vise-prezidente parlamentu, ha'u lamenta tebetebes ho lideransa ida agora ne'e, tanba autoriza bankada halo servisu partidária hodi abandona plenária. Ne'ebé vise-prezidente, se ohin ne'e la iha ordem do dia ne'ebé ke Prezidente Repúblika ida atu bá vizita, bá hasoru malu ho Amu Papa ne'ebé ke ita ne'e maioria katólika, mak ita lakohi fó importánsia. Ne'e ladún furak ba nasaun ida-ne'e, ladún furak ba sarani katólika. Ita-boot sira hatene katak buat ida be manifestasaun iha 1989 iha Tasi Tolu ne'e determina mós, la'ós de'it Santa Cruz, mas ida be Tasi Tolu ne'e mak komesa. Ne'e tan saida? Tan Papa mai. I Papa hakarak hatene tuir kestaun sira-ne'e, la'ós haruka, oh, ita-nia ministru sira bá, mas ohin ha'u dehan ona, ida-idak nia pezu polítiku, ita labele haluha buat ida. Prezidente nia vizita sira ne'e la'ós direitu ida, mas devér. Ne'e devér konstitusionál, katak kuandu lei ida iha, ita tenke halo tuir. Ne'e devér konstitusionál. Ne'ebé, i depois, nia personajen eminente diplomasia timorense ninian, nia mais elevadu ona. Relasiona ho asuntu ne'e, jornalista tenta konfirma xefe bankada CNRT, Duarte Nunes, maibé lakohi fó komentáriu. Albito Alves, Ferdi Soares, GMN. Iha tinan 2019, governu sei entrega ba setór privadu atu jere lixu iha kapitál Dili. Tanba ne'e, governu la propoin orsamentu sosa kamioneta Routefort iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019. Governu la iha planu atu sosa tan kamioneta foun ba Routefort iha kapitál Dili. Tanba ne'e, tinan ne'e governu liuhusi administrasaun munisípiu Dili la propoin orsamentu iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019. Enkuantu Dekretu-Lei númeru 32/2016 ko'alia kona-ba setór privadu mak sei halo jestaun ba lixu iha kapitál Dili. Iha ne'ebé oras ne'e daudaun sei hein prosesu aprovizionamentu. Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Gaspar Soares, hato'o asuntu ne'e iha nia knaar fatin Matadouro Dili. Tinan oin ita haree took, tanba agora ita atu entrega ona jestaun de lixu ne'e ba setór privadu sira. Ba setór sira tuir ita-boot haree iha tuir rezolusaun do governu númeru 32/2017, 16. 16. Katak ita sei entrega jestaun de lixu ba iha setór privadu sira. Ne'ebé ita haree took, se karik ida-ne'e ita sei konsege halo ona prosesu aprovizionamentu ba kompañia sira ne'ebé atu jere lixu iha Dili ne'e, com certeza ke kareta ne'ebé ke atu kontrata mós tenke para. Ne'ebé, mas prontu, ita haree took katak bainhira prosesu ne'e remata, para depois ita bele handover ba iha setór privadu sira. Munisípiu Dili ba 2019, ami ita sei la propoin atu hola kareta foun, i ita mós sei la propoin para atu rekruta tan funsionáriu foun. Tanba só ke hatete katak 2019 ita planu para atu entrega ona ba iha setór privadu sira, kompañia sira mak atu jere lixu ne'e. Prosesu atu entrega hikas jestaun lixu iha kapitál Dili sei liuhusi tenderizasaun. Oras ne'e daudaun Autoridade Munisípiu Dili iha kamioneta ualu ne'ebé uza hodi Routefort iha kapitál Dili, maibé haat la funsiona. Antes ne'e governu aluga kamioneta 40 hodi raut lixu iha kapitál Dili. Abraão Amaral, Hélio Gaio, GMN. Servisu Água no Saneamentu seidauk bele hala'o operasaun hodi halo manutensaun ba kanu bee moos ne'ebé aat iha kapitál Dili tanba la iha orsamentu. Populasaun kapitál Dili, liuliu bairru balun halerik ba bee moos, maibé bairru balun estraga bee moos, inklui tesi kanu arbiru. Kona-ba kestaun ne'e, Xefe Departamentu Abastesimentu Água hateten, oras ne'e daudaun funsionáriu husi departamentu refere labele halo servisu tanba la iha kombustivel. Situasaun ne'e difikulta pesoál servisu água no saneamentu hodi halo operasaun, liuliu halo manutensaun ba kanu aat sira iha kapitál Dili. Kareta be operasionál lapangan nian labele hala'o servisu iha lapangan tanba mina la iha. Tanba ne'e maka agora daudaun kareta sira-ne'e para iha ne'e, labele halo operasaun, ou labele atende keixa sira, ou labele atende mós halo ligasaun ruma iha terrenu tanba mina la iha. Fontes ne'ebé ke iha Dili laran, iha tempu bailoron, menus ba beibeik, liuliu iha bee ne'ebé ke iha surface water, bee ne'ebé ke rai leten ne'e, agora daudaun ninia be débitu ne'e tun ba beibeik, tun ba beibeik. Tanba iha mudansa klimátika, iha mós ema nia hahalok, hanesan ema tesi ai arbiru de'it iha be parte iha bee ulun, entaun ida-ne'e afeta ba bee matan sira ne'ebé ke ne'e halo bee matan ne'e menus ba beibeik tanba ida-ne'e. Kuidadu bee didi'ak tenke iha tempu bailoron hanesan ne'e, oinsá atu bele kuidadu, liuliu komunidade sira oinsá atu kuidadu bee didi'ak, uza tuir nesesidade ne'ebé ke iha para bee ne'ebé ke iha ne'e bele to'o ba sira-nia nesesidade. Antes ne'e populasaun iha área Taibesi, Comoro, Becora no bairru sira seluk iha Dili laran preokupa tanba la asesu bee moos. Francisca Magno, Jovial da Costa, GMN. Konsellu Ministru halo ajustamentu ba orsamentu adisionál ho Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019 atu aprezenta ba Parlamentu Nasionál. Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019 iha posibilidade sa'e to'o dolar amerikanu biliaun 2. Reuniaun Konsellu Ministru iha kuarta-feira, loron 31 fulan ne'e, governu halo ajustamentu orsamentu adisionál ho Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019, molok aprezenta ba Parlamentu Nasionál. Orsamentu adisionál millaun 650 ne'ebé ministériu sira husu, tuir ministériu sira-nia nesesidade ba tinan ida nia laran. Entretantu, Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019 antes ne'e governu propoin dolar amerikanu biliaun 1.3. Ho nune'e iha posibilidade Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019 bele sa'e dolar amerikanu biliaun 2. Ministru Estadu Prezidénsia Konsellu Ministru Agio Pereira esplika, pedidu orsamentu adisionál ne'e mai husi ministériu sira iha reuniaun Komité Revizaun Polítika Orsamentál ne'ebé hala'o durante semana ida iha Ministériu Finansas Aitarak Laran, Dili. Ko'alia mós kona-ba Orsamentu Jerál Estadu 2019, ne'ebé ita-boot sira akompaña Ministériu Finansas, segunda kotuk to'o sábadu. Hodi haree took detalles ruma ke atu ajusta ka lae. Kona-ba parte ne'ebé ita bolu orsamentu adisionál sira. Ne'ebé haree halo ajustamentu balu antes de Ministériu das Finansas atu mai aprezenta loloos proposta ne'ebé finál ba Konsellu Ministru aprova atu tun ba Parlamentu Nasionál. Oras ne'e daudaun Ministériu Finansas halo ajustamentu ba orsamentu adisionál ho Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019, molok aprezenta ba Parlamentu Nasionál hodi hetan apresiasaun no diskute. Nelis Tapo, GMN. Xefe negosiadór delimitasaun fronteira marítima, Kay Rala Xanana Gusmão hateten, lixu plástiku sai problema boot ne'ebé estraga ambiente tasi. Tanba ne'e Xanana esplika, lixu plástiku kategoria lixu non-orgániku ne'ebé susar tebes atu dodok lalais. Negosiadór prinsipál delimitasaun fronteira marítima, Kay Rala Xanana Gusmão, hato'o kestaun ne'e hafoin partisipa Konferénsia Internasionál Marítima ho tema Our Ocean Conference iha Sentru Konvensoens Nusa Dua Bali, Indonézia, foin lalais. Xanana mós apela ba governu no komunidade atu tau atensaun ba problema lixu plástiku no mós kuidadu tasi. Liuliu, husu mós ba Ministru Agrikultura, tanba ko'alia kona-ba illegal fishing, ko'alia kona-ba plástiku, ne'e maka plástiku halo estraga ita-nia tasi, tasi-ibun, ne'e maka joven sira haree took iha Dili, iha fatin hotu-hotu, labele soe plástiku arbiru, apá-amá sira, katuas sira soe karik plástiku, hili netik bá, hodi halakon tiha plástiku, tanba plástiku ne'e maka estraga ita-nia meiu ambiente, ita-nia ikan sira ne'ebé kapás-kapás iha tasi laran. Ko'alia kona-ba pirataria, ko'alia kona-ba buat oioin, ne'ebé lisaun boot ne'ebé ita mai aprende ne'e, atu bele aplika iha ita-nia rain. Iha fatin hanesan, Sekretáriu Estadu Meiu Ambiente Demétrio Amaral hateten, iha ona programa polítika husi governu atu halakon lixu plástiku. Tanba ne'e, ita lansa ita-nia polítika zero plastik ne'e, atu konserva ita-nia tasi, atu promove tasi ne'ebé moos, tanba Timor-Leste ninia tasi nakonu ho rikusoin biodiversidade, no mós poténsia ba dezenvolvimentu turizmu ne'ebé bele sai fontes de rendimentu ba Timor-Leste. 2019 ita bandu atu importa saku plástiku. Tuir fali mak ita sei haree aqua bottle sira, no mós styrofoam, nasi bungkus sira ne'ebé ita uza dala ida de'it ita soe ba ambiente. I ita hakarak atu Timor-Leste loron ida la iha tan plastik ne'ebé tama iha ita ninia tasi, no mós tama iha ita-nia mota sira. Entretantu, problema kona-ba lixu plástiku debate ona iha plenária Parlamentu Nasionál, no tuir planu iha tinan oin, governu sei bandu uza plástiku. Tito Livio, GMN. Xefe negosiadór fronteira marítima Kay Rala Xanana Gusmão husu ba mundu internasionál atu rezolve lalais kazu fronteira marítima 400 resin ne'ebé nasaun ki'ik sira enfrenta. Xanana husu ne'e bainhira partisipa Our Ocean Conference iha Sentru Konvensoens Nusa Dua Bali, Indonézia, iha tersa loron 30 fulan Outubru. To'o oras ne'e nasaun barak sei enfrenta kazu kona-ba disputa fronteira, liuliu fronteira marítima ne'ebé seidauk rezolve. Kazu fronteira marítima ne'ebé Kay Rala Xanana Gusmão sita iha entrevista hamutuk 400 resin. Ho kazu hirak ne'e, fó oportunidade ba invazór sira tama sai ilegál hodi na'ok ikan, transferénsia droga no na'ok rikusoin tomak iha tasi okos. Tanba ne'e aproveita konferénsia internasionál ne'e, Kay Rala Xanana Gusmão husu ba komunidade internasionál atu tau atensaun sériu ba asuntu ne'e. Enkuantu panelista sira ko'alia kona-ba problemas oioin ne'ebé refere ba seguransa marítima, ha'u fó lembra hela katak iha mundu tomak iha kazus liu 400 ne'ebé rai barak seidauk hetan fronteira marítima. Liuliu rai sira ne'ebé kiak, rai sira ne'ebé ki'ik, hasoru rai boboot sira, rai riku sira. Tanba ida-ne'e mak ha'u dehan katak, hanesan mós Sekretáriu John Kerry dehan tiha iha dadeer-saan, nia ko'alia kona-ba espasus iha tasi laran ne'ebé la iha kontrole, inglés dehan ungoverned spaces. Ha'u fó apelu ba komunidade internasionál atu bele ajuda rai ki'ik barak ne'ebé kiak, ne'ebé la iha forsa, la iha kbiit atu hasoru rai sira-nia viziñus boot, ne'ebé lakohi ko'alia kona-ba fronteiras. Ne'e maka ha'u anunsia atu lansa, fó apelu ida ba komunidade internasionál atu apoiu inisiativa ne'e. Timor-Leste, governu, ita sorte tanba ita-nia governu aprova tiha ona rezolusaun ida atu rai hela 250 mil dólares ba trust fund ne'e. Trust fund ne'e atu ajuda rai sira ne'ebé la iha kbiit. Eis-Sekretáriu Estadu Estadus Unidus Amérika, John Kerry, ne'ebé marka mós prezensa iha konferénsia internasionál ne'e, preokupa tebes ho seguransa marítima iha tasi okos, ne'ebé hatudu la iha espasu hodi halo kontrolu. John Kerry mós ko'alia kona-ba seguransa marítima iha Timor-Leste. And simply pat ourselves on the backs for the commitments made, the things that we've accomplished, as astonishing as they are. And I'd love to lay them all out, but I think most of you know them, and again, I don't have time. But let's make it clear, this is not the time to rest on laurels. Not when all over the globe there is too much money still chasing too few fish. Not when on the high seas there is still too little enforcement. As our friend Timor-Leste reminds us, there are still more than 400 unresolved maritime boundary disputes, which have, unfortunately, compounded the problem of ungoverned ocean spaces. There are still pirate fishermen by the thousands. Susie was telling me how many thousands of ships from one country alone are pirating out there, painting their ships the same color as others, putting the same numbers on them as others, carrying multiple flags, which you will see in the demonstration out there, which they just change as they move from area to area. Entretantu, Timor-Leste asina akordu fronteira marítima ho Austrália iha fulan Marsu tinan 2018. Tito Livio, GMN. Atu halo ratifikasaun ba Tratadu Fronteira Marítima entre Timor-Leste no Austrália, daudaun ne'e Parlamentu Austrália hahú ona prosesu doméstiku. Iha kuarta-feira, loron 31 fulan Outubru, delegasaun deputadu husi Parlamentu Austrália akompaña mós husi Embaixadór Austrália iha Timor-Leste, Peter Robert, hasoru malu ho Prezidente Parlamentu Nasionál iha Uma Fukun Parlamentu. Durante iha sorumutu ne'e, delegasaun Parlamentu Austrália ho Timor-Leste mós ko'alia kona-ba asuntu ratifikasaun ba Tratadu Tasi Timor. Embaixadór Austrália Peter Robert hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha resintu Uma Fukun Parlamentu Nasionál. Komesa ona prosesu doméstiku atu ratifika tratadu ida-ne'e. No prosesu ida-ne'e la'o di'ak. No ha'u, prosesu atu ratifika tratadu ida Austrália komplikadu uitoan. Entaun ha'u espera, ha'u sei publika liuhusi Facebook esplanasaun kona-ba prosesu Austrália nian atu esplika ba povu Timor-Leste nian. Maibé la'o di'ak, no importante duni ba futuru Timor-Leste no futuru Austrália. Eis-Ministra Negósius Estranjeirus Julie Bishop vizita fulan Agostu, deside ho Timor-Leste atu hametin interkámbiu entre Timor-Leste no Austrália, partikularmente iha área parlamentu. Entaun, ha'u espera katak viajen amizade hanesan ida-ne'e sei promove. Husi sorin seluk, Prezidente Parlamentu Nasionál, Arão Noe, sujere ba delegasaun Parlamentu Austrália atu oinsá Parlamentu Nasionál Timor-Leste no Parlamentu Austrália ratifika iha tempu no oras ne'ebé hanesan. Ohin ha'u husu katak akordu ne'e sei bele ratifika hosi parte parlamentu rua o mais rápido possível, atu nune'e akordu ne'e bele tama em vigor, nune'e para ita bele hametin, define ita-nia fronteira marítima ne'e definitivu, i hanesan ne'e mós bele hametin kooperasaun i boa vizinansa entre nasaun rua, Austrália ho Timor-Leste. Entretantu, objetivu delegasaun Parlamentu Austrália na'in-tolu vizita Parlamentu Nasionál Timor-Leste ne'e ho objetivu atu hametin liután kooperasaun entre nasaun rua. Albito Alves, Hélio Gaio, GMN. Parlamentu Nasionál kontinua esforsu negosia ho eis-deputadu terseira lejizlatura atu dada hikas kareta Prado ne'ebé eis-deputadu sira seidauk entrega. Maibé, Prezidente Parlamentu Nasionál hateten lakohi fó sai uluk informasaun ba públiku wainhira seidauk iha rezultadu. Xefe órgaun lejizlativa kinta lejizlatura, Arão Noé, hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira iha resintu Uma Fukun Parlamentu Nasionál, kuarta-feira ne'e. Arão Noé esplika, Parlamentu Nasionál sei kontinua esforsu negosia ho eis-deputadu terseira lejizlatura atu entrega hikas kareta hirak ne'e. Maibé, nia lakohi fó sai uluk prosesu negosiasaun nian ne'e ba públiku atu públiku labele komplikadu. Kona-ba asuntu ne'e ha'u lakohi ko'alia ba públiku, la'ós ida halo hanesan komplika fali públiku nia interpretasaun oioin. Ha'u hakarak dehan katak esforsu halo tiha ona. Ami halo tiha ona esforsu ne'e durante fulan haat, desde kuandu ha'u toma pose, ami foti tiha ona desizaun hasai karta tolu ba deputadu sira, eis-deputadus kinta terseira lejizlatura, haruka mós karta ba partidus polítikus sira, para atu bele koopera didi'ak hodi devolve kareta sira-ne'e ba Parlamentu Nasionál bele uza ba kinta lejizlatura. Mas, no fim, to'o agora, iha de'it deputadu, eis-deputadu rua maka konsege fó fila fali kareta, sira seluk seidauk, iha 30 resin mak seidauk entrega. Tanba ne'e mak ami labele hein entrega kareta para husik hela deputadu sira ne'ebé ke la iha transporte ne'e la'o ain ka ou ho táksi mai servisu. Tanba ne'e mak Parlamentu liuhusi plenária deside atu hola kareta foun ba deputadu sira ne'ebé la eleitu foun ba kinta lejizlatura. Para deputadus kuarta, terseira lejizlatura ne'ebé mai uza ona kareta Prado antigu ne'e, sei uza nafatin ida-ne'e tuir nia mandatu, to'o nia mandatu hotu, hanesan kareta Estadu. I agora kona-ba kareta sira seluk, prosesu sei la'o hela. Fó hanoin fali katak, iha semana hirak foin lalais ne'e, deputadu sira konkorda ona sosa kareta foun ba deputadu kinta lejizlatura hamutuk 48. Entretantu, proposta sosa kareta ne'e pasa ho votus a favór 14, kontra 13, no abstensaun 11. Albito Alves, Hélio Gaio, GMN. Governu sei inaugura autoestrada Suai iha loron 17 fulan Novembru tinan 2018. Governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru deside ona loron 17 fulan Novembru hanesan data fiksu ba inaugurasaun autoestrada Suai. Ministru Estadu Prezidénsia Konsellu Ministru Agio Pereira hateten, Konsellu Ministru prevee osan rihun 180 hodi fasilita konvidadu sira hosi estranjeiru no rai-laran ba inaugurasaun ne'e. Ko'alia mós Suai Stream, ne'ebé ita-boot sira hatene programa boot, señór Ministru Obras Públikas dehan dia 12 ne'e hahú atividades barak, maibé loron inaugurasaun loloos maka 17 de novembro, ohin Konsellu Ministrus mós hatán ona, 17 de novembro, atu halo inaugurasaun autoestrada Suai to'o Zumalai ne'ebé finalizadu ona. Ne'ebé Konsellu Ministrus hatama 180 mil dólares, rihun 180, ba fó intervensaun ka partisipasaun veteranu sira-nian, rai-laran no rai-liur ne'ebé konvidadus mai atu partisipa iha prosesu ida-ne'e. Hodi hatudu ita-nia dezenvolvimentu iha Kosta Súl ho nasionál. Projetu autoestrada ne'e nia naruk kilómetru 30.355, nia luan metru 25, no nia konstrusaun sei hala'o iha faze haat. Faze dahuluk husi Suai ba to'o Fatukai ne'e remata ona no governu sei inaugura iha loron 17 fulan Novembru. Konstrusaun ne'e konstrui husi kompañia internasionál Overseas Engineering Group. Nelis Tapo, GMN. Pároku Katedrál Padre José António da Costa hateten nu'udar sarani presiza hasa'e orasaun ba santu no santa sira, atu nune'e sira bele haruan mós ba ita hirak ne'ebé sei moris iha mundu. Iha loron 1 fulan ne'e, sarani Parókia Imaculada Conceição Catedral partisipa misa ba loron santu sira-nian. Iha omilia Padre José António da Costa hateten, atu tama lalehan la'ós fasil, tanba ne'e presiza hasa'e orasaun ba santu no santa sira, atu nune'e sira mós bele harohan mai ita. Parókia ne'e mós husu ba sarani sira tau moris tuir Maromak nia doutrina, hodi bele hetan moris rohan-laek tuir fé kristaun. Sira ne'ebé mane no feto ne'ebé buka moris tuir no ho kolaran tomak, hosi rohan-laek an no ksolok, atu halo tuir Na'i Jesus Kristu. Maski iha sira-nia moris sira la halo milagre ida. Maski sira-nia naran la hakerek iha katálogu ofisiál santu sira-nian, ne'ebé ita haree iha ita-nia oratóriu ka ita-nia altár iha igreja laran. No mós keta nunka presiza ema. Maibé, ohin, loron ida ne'ebé ita hanoin mós sira. Tanba sira simu mós selu estimaska Maromak nian iha sira-nia reen-loos, dala ohin sira rona iha surat Apokalipse. Sarani kristaun iha mundu, inklui Timor-Leste, selebra loron santu santa sira-nian ho fundamentu ida katak iha unidade espirituál no orasaun entre sarani ne'ebé iha hela purgatóriu, sarani sira ne'ebé iha lalehan, no mós sarani sira ne'ebé sei moris. Abraão Amaral, Tito Lívio, GMN. Bispu Dioseze Dili, Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, hateten, ita ema moris sei liuhusi mate. Tanba ne'e, buka atu halo di'ak bainhira sei moris. Dom Virgílio ko'alia hirak ne'e iha omilia bainhira prezide misa ba loron matebian iha semitériu Santa Cruz, Dili. Misa matebian loron 2 fulan Novembru ne'ebé hala'o iha semitériu Santa Cruz, Dili, prezide husi Bispu Dioseze Dili, Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, hahú iha tuku 7 dadeer. Iha omilia Bispu Dom Virgílio hateten, ita ema nia moris sei liuhusi mate. Tanba ne'e líder igreja lokál ne'e husu ba sarani hotu atu halo di'ak durante sei moris. Iha loron matebian nian la to'o de'it ita atu harohan de'it, maibé loron ida, só iha dehan, konvida ita ida-idak atu fila fali, haree kona-ba ita-nia an. Oinsá mak ha'u halo ha'u-nia moris ne'e, atu moris ida-ne'e loos duni, loron ba loron ita hakat ba oin, la'ós dehan katak ita la'o ba oin ne'e ita moris ne'e naruk nafatin. Maibé kada vez, kada dia, kada anu ne'ebé ita hakat ba oin, ita hakat tan pasu ida besik liután ba ita-nia rate. Ida-ne'e realidade ida, ne'e konvida ita la'ós atu halo ta'uk ita, maibé ida-ne'e realidade moris ninian. Atu ita mós, atu moris ida duni, ema sarani ida, ema fiar-na'in ida, hodi halo moris ne'e sai duni momentu ida hodi hahi'i Maromak iha ita-nia moris loroloron ninian. Família matebian sira ne'ebé partisipa misa no kari ai-funan iha semitériu Santa Cruz, konsidera loron ne'e importante, tanba bele oferese tempu hodi reza ba matebian sira. Ohin ita hanoin fila fali sentidu importante ba loron ida ohin ninian, mak ita reza ba sira, atu sira bele nafatin haraik naroman tuir fiar ita Timor, matak malirin ba ita hotu, atu nune'e ita ne'ebé mak sei iha hela dalan krús ida-ne'e ka iha jornada da vida ida-ne'e, bele la'o di'ak nafatin tuir ita-nia fiar sarani, liuliu ita-nia orasaun ne'ebé ohin ita hasa'e iha Eukaristia ida-ne'e, bele hasa'e ita-nia maun-alin sira, ita-nia maluk sira, ema hotu ne'ebé mak ema haluhan iha ai purgatóriu ninian, sira ba iha lalehan. Partisipa iha misa ne'e, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak ho espoza, relijiozu no relijioza sira, inklui família matebian sira. Hafoin misa Dom Virgílio fó bensaun ba ai-funan no lilin, molok família sira kari no sunu iha rate. fó hanoin fali katak iha inísiu dezenvolvimentu relijiaun kristaun, sarani kristaun sira reza ona ba família no belun sira ne'ebé mate. Kestaun ne'e bele justifika liuhusi orasaun eskrita iha Bíblia. Iha Bíblia, pratika hodi harohan ba família ne'ebé mate ona, hakerek iha livru Makabeu no 2 Timóteo kapítulu 1, versíkulu 18, ne'ebé ko'alia kona-ba São Paulo reza ba Onesíforus ne'ebé mate ona. Iha sékulu 6, komunidade Benediktin komemora mós sarani sira ne'ebé mate ona iha komemorasaun loron Pentekoste. Iha tinan 998, komemorasaun loron matebian sai hanesan komemorasaun universál, ne'ebé influensiadu no tuir konseitu husi Bispu Odilo husi komunidade Cluny. Hahú husi tempu ne'ebá komunidade Benediktin no komunidade sira seluk komemora loron matebian iha loron 2 fulan Novembru. Francisca Magno, Jaime dos Santos, GMN. Ita-boot sira akompaña tiha ona informasaun importante husi semana ida-ne'e. Hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu ba produsaun programa ida-ne'e, dezeja bom domingu ba ita-boot sira, ita hasoru malu fila fali iha semana oin. Adeus.